Un auteur à la mer. L'amour à flot de Séverine Brouillard. 5 heures du matin. Les derniers fêtards s'éloignent peu à peu du rivage. Ils vont tous se coucher sans se douter de ce qu'il va se produire peu après leur départ. Je regarde l'écume effacer doucement les quelques empreintes de pas, laissant place à des demi-cercles approximatifs créés par les vagues s'échouant sur la plage. J'ai toujours aimé venir ici. Un lieu seulement fréquenté par les jeunes du village. Un sable vierge de tout touriste. Et quand apparaissent les premières lueurs du matin, il se vide pour que s'entame la symphonie du bruit de l'eau et d'une légère brise. L'atmosphère parfaite pour entendre mes pensées qui se bousculent dans ma tête et revivent les moments les plus forts de ces dernières années. Aucun touriste sauf un, si on peut l'appeler ainsi. Il y a 10 ans, jour pour jour, je heurtais violemment le torse de cet inconnu. J'étais venue dans un but précis, noyer mon premier chagrin d'amour dans les profondeurs de la mer. Lorsque je me suis retrouvée seule, je me suis mise à courir en direction de l'eau, les larmes allant s'échouer sur le sable au fur et à mesure de ma progression. Mais je ne suis jamais allée jusqu'au bout. Alors qu'il ne me connaissait pas, ses bras m'ont encerclée et m'ont maintenue fermement jusqu'à ce que je me décide à me calmer. Il avait compris mes intentions et ne comptait pas me laisser faire sans réagir. C'est à cet instant que j'ai croisé ses iris noisettes au reflet d'or, un regard si profond que j'ai su que je ne pourrais jamais l'oublier. Ce jour-là, il m'a assise sur le sable et a pris place à mes côtés. Tous deux les doigts bien ancrés dans le sol, nous avons observé cette ligne d'horizon dépourvue de nuages, là où le bleu clair teinté d'orange du ciel embrasse le turquoise de l'eau. Nous sommes restés comme ça, sans un mot, jusqu'à ce que la rondeur du soleil soit entièrement apparente et nous aveugle. Puis il s'est levé, m'a fait promettre de revenir le soir pour admirer la vue sous les lueurs douces de la lune et est parti. Je n'ai pas hésité une seconde pour savoir si j'allais venir au rendez-vous. J'ai prétexté une migraine pour pouvoir me retirer dans ma chambre. Mes parents n'avaient pas pour habitude de vérifier si je dormais. Ils me faisaient une totale confiance et ne s'étaient jamais doutés de rien, pensant que la jeune fille sage qu'ils s'étaient évertués à modeler passait ses soirées à lire. Le comble quand on vit dans une ville côtière. Alors j'ai enjambé la fenêtre, comme je le faisais avant pour rejoindre le salaud qui venait de me quitter. Et j'ai couru jusqu'à la plage. Quand mes pieds ont commencé à fouler le sable, j'ai sondé les environs. Tout en marchant, j'admirais le spectacle des changements de couleur en regrettant d'être seule pour le voir. Puis, mes yeux se sont portés sur la mer et les légères vagues qui rendaient l'horizon sinueux. C'est à cet instant que j'ai repéré une silhouette au milieu de l'eau, un buste faiblement éclairé par les premières lueurs de la lune. Il était là, regardant droit devant lui en avançant doucement. Sans réfléchir, je l'ai rejoint, lui sautant dans le dos, en encerclant ses hanches de mes jambes et son cou de mes bras. Nos joues collées, nous avons regardé le ciel se parer d'étoiles jusqu'à ce que la froideur de l'eau nous oblige à regagner la plage. Je me souviens encore de ce qu'il m'avait dit en prenant mon visage en coupe. Je n'arrive pas à décider si je préfère voir le soleil ou la lune se refléter dans tes yeux. Quoi qu'il en soit, tu es belle sous toutes les lumières. Sous ces paroles, je me suis véritablement sentie rayonner. Nous avons passé la nuit à discuter. Cette nuit et toutes les suivantes jusqu'à la rentrée. Nous avons, dans un premier temps, appris à nous connaître avec simplicité. Puis ce sentiment d'amitié s'est transformé au fil des jours en amour. L'un de ceux qui vous donnent envie de déplacer des montagnes. Disons, plutôt un amour de vacances régulier, car il y avait un obstacle de taille. Si moi je foulais l'or jaune de la plage toute l'année, lui ne le faisait avec moi que durant les mois d'été. Il vivait loin et était venu tenir compagnie à sa tante et profiter de la mer par la même occasion. Elle demeurait dans une petite maison, dont le jardin surplombait notre paradis. Je ne la connaissais que de nom. C'était une femme discrète qui ne sortait que pour faire ses courses. Atteinte de la sclérose en plaques, elle évitait toute activité qui pouvait la fatiguer. Elle n'avait pas d'enfant et comptait sur lui pour lui apporter un peu de réconfort. C'était la première fois que je le voyais. Pourtant, cela faisait déjà 3 ans qu'il venait. Très vite, elle avait compris son petit manège et lui laissait la liberté d'aller et venir comme il l'entendait, à condition qu'il vienne passer ses repas avec elle. Mais il n'avait accepté ce marché que 3 ans plus tard. Quand j'ai eu 18 ans et que mes parents ont réalisé que je ne pouvais pas apprendre la vie en restant enfermée chez moi. Chaque année, nous nous retrouvions ici début juillet, pour mieux nous quitter fin août. 2 mois d'un amour intense et fusionnel. Au début, nous vivions ces moments sans nous soucier du lendemain.
nous rejoignions clandestinement chaque soir à cet endroit, bercés par les ombres et lumières de la nuit qui rendaient cette plage magique. Souvent, quand nous nous couchions simplement sur le sable l'un contre l'autre en refaisant le monde. Il nous arrivait même de nous endormir. Parfois, nous nous mélangions aux jeunes pour profiter de leur feu sauvage et de leur musique. Puis, quand nous avons enfin pu retrouver le jour, nous n'avons pas cherché un autre lieu. Nous nous y sentions comme chez nous, seuls sur notre coin de sable isolé du reste de la plage. Il nous a vus rire, nous baigner, mais aussi nous embrasser, nous aimer plus fort que tout. Le bruit des vagues sonnait comme une douce mélodie à mes oreilles. Chaque fin de mois d'août, notre séparation était un vrai déchirement. J'avais l'impression que mon cœur, comme la température, ne restait chaud que l'été. Nous nous laissions la possibilité de faire des rencontres chacun de notre côté le reste du temps, avec la promesse de se réserver l'un à l'autre à nos retrouvailles. Bien entendu, nous nous interdions d'évoquer les autres. Je ne saurais peut-être jamais si c'était le cas pour lui, mais moi, je n'ai pas pu me résoudre à fréquenter d'autres garçons toutes ces années. Je vivais avec l'espoir qu'ils ne repartent plus. Et puis, l'année dernière, au mois de mai, sa tante a été transférée dans une maison médicalisée. Son état venait de s'aggraver et elle ne pouvait plus rester seule. À partir de là, il a commencé à ne plus répondre à mes appels, et ses messages se faisaient rares. Elle est morte 5 semaines plus tard. Je l'ai découvert grâce à l'annonce de la mise en vente de sa maison installée sur une fenêtre. Le soir même, il m'apprenait qu'il ne viendrait donc pas cette année et a rompu peut-être petit à petit tout contact. Sur le coup, je me suis sentie dévastée, abandonnée. J'ai passé l'été à me morfondre en espérant un jour le voir fouler à nouveau notre sable, notre bleu, pour seul témoin de ma tristesse. Puis je me suis ressaisie et je repris le cours de ma vie sans pour autant cesser de penser à lui. Aujourd'hui, je suis là pour honorer la promesse que nous nous étions faite. À présent seule, je me lève et avance vers l'eau encore froide de la nuit. J'enlève mes chaussures et laisse les vagues venir doucement caresser mes pieds alors que je regarde le soleil apparaître au loin. Il n'est toujours pas là et mon cœur se recouvre lentement de glace malgré la température qui monte. Soudain, alors que je m'apprêtais à m'enfoncer un peu plus dans l'eau, une main agrippe la mienne et me tire violemment en arrière. Je me débats car cette fois je n'ai pas l'intention de reculer. Mais comme il y a 10 ans, je me suis maintenue par des bras qui m'encerclent. « Calme-toi, c'est moi, je suis là. » Je retiens mon souffle, car je n'ose y croire. Et puis je me laisse aller, pleurant de toutes mes forces pour que mon esprit cesse de me jouer des tours. Son emprise se desserre légèrement. Alors j'en profite pour relever la tête. C'est bien lui qui me regarde avec la même tendresse et la même passion dans les yeux qu'avant. Je suis désolée pour tout ça, ils ont essayé de m'éloigner de toi. Mais je ne peux pas. Peu importe que je puisse voir le soleil ou la lune n'importe où, ce sera toujours toi, ma lumière.